Szanowni Państwo, w tym materiale opowiem o kolejnym narzędziu akumulatorowym systemu Dedra SAS plus All, a będzie nim frezarka nutowa, inaczej nazywana lamelownicą. Zacznijmy od zastosowania tego narzędzia. Spodziewam się bowiem, że dla wielu amatorów majsterkowania, do których kierowany jest ten kanał, może nie być to takie oczywiste. Lamelownica będzie służyć nam do tworzenia połączeń w drewnie i materiałach drewnopochodnych. Odpowiednio ustawiona frezarka nutowa posłuży nam do tworzenia wpustów, w które będziemy wsuwać, a w zasadzie wklejać tzw. lamelki. Ich kształt zbliżony jest do nuty, stąd jedna z nazw narzędzia. Lamelki występują w wielu rozmiarach, natomiast 3 najczęściej wykorzystywane, od najmniejszego do największego, opisane są jako 0, 10 i 20. Lamelki dobieramy przede wszystkim w zależności od grubości elementów, które łączymy ze sobą. Ich zadanie jest zbliżone do kołków. Przede wszystkim pozycjonują elementy względem siebie i tworzą mocne połączenie typu na pióro obce. A lamelki są właśnie przykładem specyficznego pióra obcego. Pewną przewagą tego rozwiązania nad kołkami jest pewna swoboda przesunięcia łączonych elementów wzdłuż linii łączenia. Dzięki temu można delikatnie skorygować ich ułożenie względem siebie, nim ostatecznie klej zdąży związać elementy. Dzięki dużym możliwościom ustawień lamelownicy łączyć w ten sposób możemy elementy o różnych grubościach i różnie zorientowane względem siebie. Lamelownica konstrukcyjnie zbliżona jest do szlifierki kątowej i niewykluczone, że w przypadku tej Dedry właśnie w oparciu o takie narzędzie powstała ta konstrukcja. Urządzenie uruchamiamy włącznikiem przyciskowym znajdującym się na górze, który blokuje się po maksymalnym jego przesunięciu do przodu. Aby wyłączyć frezarkę, wystarczy delikatnie nacisnąć ten włącznik. Czotkowy silnik zamontowany w tym sprzęcie pozwala na osiągnięcie szybkości obrotowej na poziomie 8500 obrotów na minutę. W odróżnieniu do tzw. kątówki, frezarka nutowa ma zamontowany frez do wycinania wpustów, a zamiast prostej osłony mamy obudowę z regulowanymi wspornikami, które pozwalają odpowiednio pozycjonować sprzęt względem materiału. Na obudowie oraz na wsporniku odpowiednim nacięciem i czerwonym kolorem zaznaczono wyraźnie środek frezu. Po bokach znajdują się sprężyny, dzięki którym po wykonaniu nacięcia głowica z rękojeścią odsuną się od materiału, na którym oparte pozostaną wsporniki. W celu łatwiejszego dociskania narzędzia do obrabianego materiału w górnej części mamy plastikowy uchwyt ustawiany prostopadle do korpusu, przy czym nie można go regulować, a jedynie zdemontować. W komplecie z narzędziem znajduje się worek na wióry, który dołączamy do spłaszczonego kroćca znajdującego się przy podstawie narzędzia. Sam worek nałożony jest na plastikową rurkę przedłużającą, a ponieważ jej koniec ma przekrój okrągły i ma średnicę wewnętrzną około 32 mm, a zewnętrzną 40 mm, możemy myśleć o podłączeniu do niej odkurzacza lub odciągu wiórów. Samo narzędzie waży niespełna 2 kg bez akumulatora, a z baterią 5 Ah, a taką minimalnie ją zalecam, masa rośnie do około 2,5 kg. Długość narzędzia bez baterii do czoła, nie wliczając przedniego wspornika, to około 30 cm, a gdy uwzględnimy przedni wspornik w pozycji 90 stopni, dostajemy dodatkowe 6,5 cm. Szerokość lamelownicy to 14,5 cm, zaś wysokość z rękojeścią to 16 cm, a bez uchwytu to 12 cm. Podstawa ma wymiary 14,5 na 14 cm. Kluczową funkcjonalnością lamelownicy jest możliwość swobodnego ustawiania wsporników. W zakresie od 0 do 90 stopni możemy ustawić kąt, pod jakim ułożony będzie wpust względem powierzchni materiału. W celu zmiany kąta nachylenia wspornika wystarczy poluzować pokrętło, pochylić przedni wspornik tak, aby czarna strzałka wskazywała na bocznej skali pożądany kąt, a następnie skręcić pokrętło. Co prawda przy ustawieniu prostopadłym na skali wskazywana jest wartość o pół stopnia mniejsza, jednak jak widać kąt jest zachowany. Z kolei w pozycji 0 stopnia kąt wskazywany jest prawidłowo. Po drugiej stronie narzędzia znajdujemy pokrętło pozwalające na ustawienie wysokości, na której wycinać będziemy wpust. Możliwe jest ustawienie tego wymiaru w zakresie od 5 do 35 mm. W tym celu wystarczy odkręcić pokrętło, odpowiednio przesunąć wspornik, pomaga nam w tym znajdująca się z boku skala oraz wskaźnik, a następnie skręcić z powrotem pokrętło. W trakcie testów wskazania skali w moim egzemplarzu były prawidłowe, jednak istotniejsze jest, aby nie zmieniać tego ustawienia w trakcie nacinania wpustów, które będą połączone ze sobą jedną lamelką. Ostatnie ustawienie dotyczy głębokości frezowania. Są 4 możliwości M, 0, 10, 20, z czego 3 ostatnie odpowiadają najpopularniejszym rozmiarom lamelek. Zaś głębokość M pozwala na maksymalne robocze wysunięcie frezu, czyli nacinanie wpustów o głębokości niecałych 20 mm. Ustawienie głębokości można skalibrować. Wystarczy wykręcić lub wkręcić boczną śrubę pełniącą funkcję odbojnika, a następnie dokręcić nakrętkę kontrującą.
Frezy wykorzystywane w tej lamelownicy mają średnicę zewnętrzną 100 mm, grubość 3,8 mm i wewnętrzny otwór o średnicy 22 mm. Aby wymienić frez, trzeba odkręcić podstawę, która trzyma się na 4 śrubach, a następnie wykorzystując dołączony klucz i trzymając wciśnięty przycisk blokady wrzeciona, odkręcić frez, analogicznie jak odkręca się tarczę w szlifierce kątowej. Proces frezowania jest bardzo prosty. Po odpowiednim ustawieniu sprzętu przykładamy go do materiału, tak aby planowany środek wpustu pokrywał się ze środkiem frezu zaznaczonym na narzędziu. Przedni wspornik powinien opierać się o wierzch materiału, zaś czoło frezarki dotykać płaszczyzny, w której będziemy wycinać wpust. Uruchamiamy lamelownicę, czekamy aż uzyska maksymalne obroty, dopychamy ją do materiału, następnie wycofujemy i wyłączamy narzędzie. Oczywiście możemy tworzyć połączenia doczołowe. Możemy też łączyć elementy prostopadle. Jeśli połączenie ma być takie jak widać to na bieżącym rysunku, wówczas zostawiamy przedni wspornik ustawiony pod kątem 90 stopni, nacinając oba elementy. Zaś w przypadku, gdy mocujemy element prostopadle do drugiego, ale po środku, wówczas dla pierwszego elementu ustawiamy przedni wspornik pod kątem 90 stopni, a w przypadku drugiego, co będzie naturalny, pod kątem 0 stopni. Nacięcie możemy wykonywać również pod kątem. Lamelownicę testowałem zarówno z płytami wiórowymi, jak i drewnem miękkim i twardym. Nie było problemu z jej wydajnością. Wycinane przez tę frezarkę wpusty na lamelki były dosyć ciasne, biorąc pod uwagę, że tworząc połączenie dodatkowo dodajemy klej, raczej nie trzeba mieć obaw o wytrzymałość i stabilność tego połączenia. Nie było też problemu z licowaniem łączonych elementów. Podsumowując. Przedstawiona dedra wypadła zaskakująco dobrze. We wszystkich kluczowych dla tego typu narzędzia aspektach spisała się bez zarzutu. Biorąc pod uwagę ceny przyzwoitych przystawek do robienia połączeń kołkowych, omawiana lamelownica wydaje się alternatywą wartą rozważenia dla każdego majsterkowicza.